Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 22 October ni ruk zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu SAC nih Mungyuai Cemung khua an khangh i inn 20 renglo a kaang. Khin-U peng ah SAC nih lam an kham caah mawṭaw phuntling in 127 le khualtlawngmi minung 300 renglo ni sarih chung an i tap cang hna. Japan rammi muicawl aa lami Kubota cu SAC nih thong kum hra tla ding in bia a chah. Puma company cu Myanmar in a chuak lai timi tlangtar le thawngtlangtar dangdang hna an si lai. Thawngchimnak ah kan lut colh hna lai. A hmasa bik ah SAC nih Mungjace Mung khua an khangh i inn 20 renglo a kaang timi tlangtar ka chim lai. Sagaing ramṭhen Mungya peng Mungyace Mung khua ah SAC nih October nili in ninga tiang hmun an khuar i mipi inn lo 20 leng a kaang tiah tualchung mi sin in thawng theih a si. Mungyace Mung khua i SAC rallam sialnak cu October nili in an thawk i rallam hmun li ah ṭhen in an tuah. Khuami 300 renglo hrawng tlaih an tong. A tam deuh cu an thlah ṭhan hna nain ral hmaitarnak caah an i kalpimi zong an um hna tiah theih a si. Mungyace Mung khua ah inn a kaangmi hi inn 20 renglo a si. Nizan zanlei ah Khimmung khua lei ah rallam sialnak pakhat an chuak. Khuami pa-12 ralrawl talhnak caah an tlaih hna. A tam deuh cu an thlah ṭhan cang hna kong theih a si. Khimun khua ah hmun an khuar. Minung thazaang 50 in 60 hrawng an si lai. Mungyua lei ah a kalmi SAC rallam sialnak a tuahmi zong nih mipi an tlaih ve hna. Minung zeizat an tlaih hna ti cu theih a si lo tiah Sagaing peng thawngthanhnak phu i nawlngeitu pakhat nih a chim. Mungyuai Mung khua a khangtu SAC ralkap rallam sialmi cu Chang-U peng Khimmung khua lei an chuah lio ah bomb puahhnawh an tong i Khimmung khua chung ah lut in thilri an thlawk, an hrawh kong theih a si. Khin-U peng ah SAC nih lam an phih caah mawṭaw phuntling in 127 le khualtlawngmi minung 300 renglo cu ni sarih chung an i tap cang hna. Sagaing ramṭhen Khin-U peng ah SAC nih lam an phih. Mawṭaw 127 le khualtlawngmi minung 300 renglo cu ni sarih lengkai an i tap cang hna kong Khin-U khuami nih Yangon Kheti Media ah an chim. Shibu pengkomh Khin-U peng in lam a ṭengmi Yi-U, Ngiangpin Jisu, Ngiangpinta, Shibu mawṭaw lam cu September ni 30 in Shibu peng Ngiangpinta cinthlaknak sianginn ah hmunkhuarmi SAC nih lam an phih. Thetse tun pawl in mawṭaw lampi cu an phih. Yi-U Shibu lam cungah a kalmi mawṭaw pawl cu Khin-U peng chungah an i tapnak ni sarih a si cang. Aa tapmi mawṭaw dihlak ah 127 a si i minung 300 renglo zong harsatnak an tong hna. SAC nih Khin-U peng pehtlaihnak, din-einak, thilri herhhai vialte cu lam an phih caah harnak an tong. October ninga, Shibu, Khin-U Mahananda, Kanto lam, OMC Mubawng ah Kanto in Tikung khua tiang lamthluan ah an hmuhmi cycle vialte 60 renglo cu mawṭaw pathum in SAC nih an i kalpi. License ngeimi cycle cu hlam ṭhan a duhmi nih cycle pakhat ah singhnih in hlamter a si i license a ngei lomi cycle pawl cu pek ṭhan a si lai lo kong theih a si. Atu ahcun Khin-U peng ah sehhmanhang, chiti le din-ei pawl zong an dih ngaingai cang hna. SAC nih Khin-U cu din-ei, pehtlaihnak, phaisa, lam le internet phihnak pawl an tuah hmuh a si tiah Khin-U khuami nih cun a chim. Japan rammi muicawl aa lami Kubota cu SAC nih thong kum hra tla ding in bia an chah. Yangon ramṭhen Tawngdakung ah Japan rammi muicawl aa thlami Turu Kubota cu SAC duhlonak a langhtertu hna he July ni 30 ah an tlaih. October ninga ah SAC nih thong kum hra tla ding in bia a chah kong AFP thawngzamhnak in theih a si. Puma company cu Myanmar in a chuak lai. Myanmar SAC ralkap vanlei datsi a phurmi Puma company nih a company cu ramchung midang sin ah a zuar ding kong October ninga ah khan thawngthanhnak a tuah. Switzerland i Trafigura ta a simi Puma Energy Asia San PEAS le vanlawng leikap rian a simi NEPAS hna cu zuar ding in lungtlinnak minsen an thut cang theih a si. Mah company nih a tlaihmi chungah hin Tilawa tikam i a ummi Myanmar ram chungah a ngan bik datsi diesel le vanlawng datsi kuatphurhnak hna zong an i tel chih. 2021 February thla i sac nih uknak a lak hnu in Puma company cu an rak i din nain mipi caah tiin a rian cu a rak pehzulh ṭhan theih a si. Puma company cu 2015 thawk khan PEAS le NEPAS hna he i kop in Kawlram ah vanlawng datsi a rak phurhmi company an si hna. Amnesty International nuhrin covo lei nih Puma company cu a dirhmun le a sining i hngalh in Myanmar ram in a chuah lai kong ṭha tein a langhter. Cun a chuahtakmi company cu sac kut chung le sac he aa pehtlaimi hna sinah phanhter lo ding in a forhfial fawn. Vanlawng hmang in khuami a kaptu sac kut chungah datsi pawl phakter lo ding in AI le NUG zong nih an nawl thei a si. Myanmar ram chungah nuhrin covo buarnak a tam caah France ngeihmi Total Company zong Myanmar ram in a luancia July thla ah khan a rak chuak ve. Tonzang mipi uknak phu nih peng chung khuasawm nga leng a tlaih khawh. Chin ramkulh Tonzang peng mipi uknak phu nih khuasawm nga leng an tlaih khawh tiah CDF Tonzang nih October nili ah a thanh. Tonzang mipi uknak phu cu CRPH tang in dirhmi mipi uknak phu a si i atu tiang Tonzang peng mipi uknak phu min in fek tein a dir khawh bantuk in CDF Tonzang hruainak in hmunhma a tlaih khawh kha kan i timhmi a si tiah CDF Tonzang nih a langhter. Atu ahcun khuasawm kua leng chungah Tonzang peng mipi uknak phu nih Tonzang peng hmunhma a cheu leng cu a tlaih khawh cang tiah a thanh. Sac ralkap, palik le ZRA hna nih cawlcanghnak an tuah caah Tonzang peng hmunhma a zapi tein kan tlaih khawh rih lo caah hriam thazaang chep in Tonzang peng mipi he i fonh in hmunhma zapi tein kan tlaih khawh nakhnga kan do rih lai tiah theihternak a tuah. ZRA phu cu sac ralkap a dohtu CNF, CNA tel in CDF pawl he kahdohnak, buainak hna a chuahtertu phu a si. Culengah sac ralkap he rian an ṭuanṭinak tette pawl kha hmuh khawh a si i ZRA cu sac ralkap phu a si tiah CJDC nih a rak thanh. Sac vanlei kahdohnak ruangah Mekata khua le a pawngkam khuaruk in khuami hna cu an zaam hna. Sac raltuknak jet vanlawng zuannak le vanlei kahdohnak ruangah Kazin ramkulh Ciah-in-Seihci pengkomh Mekata khua, Phiatawng khua tal in khuaruk in khuami an zaam hna kong thawng theih a si. Thla nihnih ah voikhat an ra. Thla nithum zong ah vanlawng a ra. Atu thla niruk zing suimilam 2 le cheu le zing suimilam 2 le minute 40 kar Mekata khua ah bom an thlak i phungki sianginn a rawk. Chun ah vanlawng aa hel ṭhan. Vanlawng a rat ka khan Mekata Kuin le Phiatawng Kuin khua pawl tu cu an zaam cang hna tiah tualchung mi pakhat nih Yangon Khet Media ah a chim. Phaya-Tungsu khua pawng Phiatawng sac sakhan cu KNLA phu fonh nih September ni 28 zinglei ah an kah i an lak hnu ah sac nih Cia-in Seihci hrambunh battalion in hriamngan kahnak, venhimnak le raltuknak vanlawng atu le atu zuannak, bomthlaknak a tuah. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dih dongh tiang a kan ngaihpiaktu le thazaang a kan petu nan zate cungah kan i lawm.